Vendetta project. Yeah. Manafo so ambaranao fa bady moa rebely rango zay fa tsy bady man long time tsy mikifa manabadolahy tsy coup d'état fa coup d'étety le masavy lah okalesy fa mila tonga saina lesy fa endrena tsy midika hoe tsy karesy fireneko tsy like misy fotofetsy zay manabady tsy mamango ay fitsarana mitongila lalàna mijery vila dahalo misarotava zandary mitanila west coast kilera zay tsy fa efa natao forosy io anandro mapy fanovana tena izy ndro ilaina tanidraza mijoro tsara tsakaraina zay milamony tady fiovana zay milamony zeny tsy anany miala zay milamony tady fiovana zay milamony zay tsy anany miala ama laolo tsy mampite olo fireneko tsara ty tsy mba misy mikolokolo reo mitrosa koa andro mamono olo mitaky antanam-polo mila fiovana zay fa misy tsy mety ao mila fiovana gasy fa misy tsy mety ao tsangatana totondra ambony feotsika ataovy midona anaty fony ataovy tsapany fanahy ininy odina fany hoe tsy fanahy ininy saka jiaby zay nafafy ininy tsy draba olo nefa ve hoe tantiny zay milamony tady fiovana zay milamony zeny tsy anany miala zay milamony tady fiovana zay milamony zay tsy anany miala zay milamony tady fiovana zay milamony zeny tsy anany miala zay milamony tady fiovana zay milamony zay tsy anany miala